cyrraedd pen llanw un cystadleuaeth yn osbarthiadau'r gwartheg godro bore yma ynghylch y gwartheg. Yr Holstein sy'n cael y sylw y tro yma wrth gwrs ac Cheryl Thomas a Charles George da fi'n gwmni o hyd a'r heffrod mewn llath yr Holstein sydd da ni fan hyn nawr, ynddo fe Cheryl? Ie, mae'r y junior first a second mewn erbyn y senior first a second. Pencampwriaeth y Heffers, yna. Pencampwriaeth yr heffrod, ie, Charles, na ti wyt ti'n iawn. Ac mae rhai wrth gwrs sydd yn gyflo, a mae rhai wrth gwrs wedi lloia, felly maen nhw i gyd yn y bencampwriaeth yma nawr, a rhai falle wedi lloia unwaith, dwywaith a tair gwaith hefyd yn does? Na, dim ond unwaith. Dim ond unwaith? Dim ond yn y dosbarth yma nawr, felly mae'r senior Heffer yn milk te, hi yn illodd yr UK Dairy Expo nôl yn mis Mawrth. Ie, mae'n wir, ie. Oedd Arwyn oedd yn handlodd i fe, Charles? Yr un wen na, ie, yr un wen, ie. Y gil wobr, mae wedi rhoi y gil wobr yn fyna nawr. A le mae'r garden goch yn mynd. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Yr un wen yn mynd â hi, boys. Pwy sy'n wedi mynd â hi? Caris Jones, Latchwood, ie. Pep Mahala, Pam hon te, boys? Beth sy'n ei hon sefyll allan? Pam o hon mor arbennig? Yr heffer wen yma, Cheryl? Just balance na, fi'n meddwl. Odi, sy'n un ffordd yn ei rili, yn gwrs e, mae'n... Mae'r judge yn gweud fyna, nawr, correct effer. Special. Cael cant o'r eina, sy'n neis i odro nhw. Fi'n hapus iawn cael cant o'r eina. Mae'n llawn llath yn dwi, Charles? Ie, mae'n llawn llath, ond fel wirdd y beir yna, just correct iawn. Ni'n chwilio am y balance na, bod dim unrhyw faults. Mae'r heffer na'r yn tic o'r boxes na, 100%. Yndi wir, ac i ni'n edrych ymlaen nawr yn osbarth yr Holsteins at, y big hitters, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Mae yna ambell i enw mawr i ddod yn y dosbarthiadau nesaf yma, yn does Cheryl? Os, mae cwpl wedi ennill yn sioe leni de, a maen nhw wedi dod i'r sioe mawrth o syn, so bydd hi'n diddorol iawn i weld ysgol nhw dala'r reputation lawr. Ie, fi wedi clywed bod pencampwr Royal Highland a Great Yorkshire yn y shed yma yn Bilth, so felly bydd yn neis iawn i weld nhw'n cystadlu fan hyn. Byddan nhw allan yng ngwres cylch y gwartheg, felly yn fuan iawn gobeithio. Ond am y tro, Charles a Cheryl, diolch yn fawr iawn i chi.